Enea Bastianini se lo ha dejado bien claro a Ducati, no aceptará órdenes de equipo, y a mí me parece genial. El piloto italiano, tercero en la general, a 75 puntos del líder Jorge Martín, no quiere escuchar nada de órdenes de equipo habiendo aún 5 grandes premios y 185 puntos en juego. Todo es posible en este mundial plagado de ceros y errores entre los pilotos del top 4. A la bestia, Motegi es un circuito que le gusta, un circuito que a priori le puede beneficiar a Ducati, ya que es un circuito stop and go. Es lógico que este chaval de 26 años quiera luchar por alcanzar el mejor objetivo posible, y más aún dándole una patada en el culo a Ducati este año para marcharse en 2025 a KTM junto a Viñales. ¿Y ahora va a pedir Ducati que le eche una mano? No, hombre, no. Es difícil alcanzar el primer puesto en la clasificación, pero sí que puede pelear por mantener la tercera plaza o incluso ser subcampeón del mundo. ¿Seguirá siendo Bastianini conservador o pasará a ser agresivo como vimos en Mandalika? Según el piloto, seguirá siendo conservador y sumando el mayor número de puntos posible.